yiem meih nza'hmien. Kungx maaih nyungc-nyungc dongh yie oix gorngv cuotv daaih, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yie liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv buoz ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorqv yie zuotc hmuangx bun yie meih nyei jangx. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv ziangh, meih zorqv yie nyei baengc caux zorqv yie nyei mungv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv buoz ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Ziouv Tin-Hungh, yie liuz yiem maaih goiv yienc, kungx Ziouv laengz nyei nzunc-nzunc cuotv doix nzengc. Kungx Ziouv hnamv cuotv seix daaih njoux zuiz-mienh. Yesu, kungx Ziouv nyei njang haih ziux taux muangx nyei dorngx. Kungx Ziouv nyei guoqv yiem taux maanc gouv maanc doic. Kungx Ziouv nyei nziaamv haih zaux nzengc yietc zuiz. Yesu, Yesu, meih yangh wuom mbuo dauh Ziouv, meih hatc koi wuom dingh. Ziouv, meih zanc-zanc yiem mitc faatv yie. Ziouv, meih buangh nzengc hatc maaz, Ziouv liouh nziaamv nzauh yie. Ziouv tengx ndaamv yie. Giduc, yie nyei Njoux Ziouv, maiv hatc maaz yiem meih nyei buoz. Meih dongh gauh duqv wuonx wuov dauh Ziouv, maiv hatc maaz yiem meih nyei buoz, Ziouv Yesu. Meih yangh wuov wuov dauh Ziouv, meih hatc koiv wuom laangz. Ziouv, meih zanc-zanc yiem ninh fatv yie. Ziouv, meih buangh nzengc hatc maaz, Ziouv liouh ziangx nzauh yie. Ziouv tengx ndaangc yie nyungc-nyungc youh nzauh. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun Yesu dov benx dauh baamh mienh, guangc jienv njang-laangc jiex baamh gen. Zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz, Yesu se dongh zien jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv. Cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux. Ninh nyei mbuox jaaix jiex maanc mbuox. Kungx sienx Yesu nyei mbuox duqv njoux. Kungx buangh Ziouv nyei mbuox duqv hingh. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zoux mingh tin-dorngh nyei jauv, cuotv liuz sienx kaux Yesu. Maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh ziouc duqv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc nqoi. Sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Mbuo Weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorc yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux daaih yietc yiem maengc. Ziangh maengc doix diuc Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Ziouv zuqc nyei Ziouv, Ziouv ceix en yaac korv-lienh zuiz-mienh yiem yie nyei maengc. Ziouv zanc-zanc kouv jienv yie, yiem lungh ndorm baac hoic ziux jaax, lungh muonz hei cuotv daaih, yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv hnyouv ndaauv korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv meih nyei waac orn yie nyei hnyouv, dorh yie nyei jauv, bun yie sou wuonv yiem Ziouv laengz jienv nyei waac. Meih zoux zaangc Diex goux jienv yie, yie maiv gamh nziex haaix nyungc, kungx oix baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv hnyouv ndaauv korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv gengh ziepc zuoqv dauh dauh yie kaux wuonv nyei gorn-ndoqv. Ziouv gengh ziepc zuoqv dauh dauh yie kaux wuonv nyei gorn-ndoqv. Yie sienx dingc Ziouv yietc seix goux jienv yie mbuo, yie fungx nzengc maengc bun Ziouv. Meih gengh ziepc zuoqv bun yie, yie oix ziepc zuoqv bun meih. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. nzunc, ceix ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, Ziouv hnyouv ndaauv korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceix ziepc zuoqv nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceix ziepc zuoqv nyei Ziouv. Yiem I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, siec nyungc gorngv taux Yesu nyei fiem-fingx fai juoqc setv, ih hnoi benx da'faam ginc oc. Gorngv taux gorngv ninh duqv hungh lingc, ninh se dauh, ninh se Yesu duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Hnangv nor mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv doqc oc. Fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv nyei. Yietc yiemc Ging-Sou hnangv, I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc. Weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh, Henv Haic nyei Tin-Hungh, Yietc Liuz Yiem nyei Die, Baengh Orn nyei Hungh Dorn. Mv yiemc Ging-Sou nor, mbuo caeqv daaih benx siec nyungc oc. Mbuo buatc taux siec nyungc gorngv taux Yesu Giduc nyei juoqc setv fai fiem-fingx. Ih hnoi gorngv taux gorngv ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv mangc muonc deix oc. Liuz ndaangc mbuo mangc muonc, mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Meih duqv hungh lingc gunv yie mbuo, weic meih zeix, meih zoux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mv daan hnangv, meih yaac zoux zuoqc yie mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc Ziouv nyei waac Ging-Sou dorh yie mbuo, goux yie mbuo, gunv yie mbuo, bun yie mbuo haih mbuoqc meih zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Mouz laanh mienh yiem ninh mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, ninh mbuo zuqc ginv mbuoqc. Zien-zien nor, se gorngv ninh mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh, dongh ninh mbuo sienx Yesu wuov zanc, ninh mbuo ginv mbuoqc, ninh mbuo nyiemc mbuoqc Yesu zoux ninh mbuo Ziouv mi'aqv. Tov Singx Lingh bun yie mbuo maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv, bun yie mbuo maaih hnyouv haih hnamv Ziouv, yaac maaih hnyouv oix ei Ziouv. Maaih qaqv yaac maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix zoux, caux Ziouv nyei waac ziangh mbuoqc Ziouv naaic se hnangv nor aqv. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac ih hnoi, Zaangc Diex. Mv daan gorngv bun yie haih douc dongh Ziouv oix Ziouv nyei mienh hiuv, Ziouv nyei mienh haiz, Ziouv nyei mienh ei. Mv zeiz douc dongh ninh mbuo oix muangx nyei, mv baac douc dongh Ziouv oix ninh mbuo hiuv nyei, bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv oix zuqc bun Ziouv zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo ih hnoi haiz nyei waac yiem yie mbuo m'normh, Zaangc Diex, haih njiec taux yie mbuo hnyouv dorh ndo jiex nyei dorngx, yiem yie mbuo ginv nyei dorngx, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yiem yiemc Ging-Sou oc, yiem I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, I^saa^yaa gorngv taux siec nyungc juoqc setv fai fiem-fingx. Mbuo juangc jienv hoqc taux I^saa^yaa gorngv taux Yesu oc, naaiv deix siec nyungc fiem-fingx fai siec nyungc juoqc setv oc, mbuo longc siec norm buoqc zaangc ziangh hoc juangc jienv hoqc. Mbuo duqv juangc jienv jiex daaih oc, hoqc taux weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc jiex daaih gorngv maaih dauh dorn ceix bun mbuo jiex daaih mi'aqv oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux da'faam ginc oc, ninh duqv hungh lingc gunv mbuo. Yesu ninh zeix nyungc-nyungc daaih oc, ninh zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, ninh maaih lingc gunv nyungc-nyungc dongh ninh zeix daaih nyei. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc, ninh maaih lingc gunv mbuo, mv baac Janx nyei waac Ging-Sou ninh gorngv, Janx nyei waac gorngv hungh jaa yiem ninh nyei mba'dauh. Hungh jaa yiem ninh mba'dauh nor, dongh I^saa^yaa douc waac nyei ziangh hoc naaic, dongh norm ziangh hoc naaic, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac daaih liuz nor, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc domh kouv naanc yiem I^saa^laa^en Fingx. Mv baac I^saa^yaa ninh douc waac gorngv mbuox ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh oc, mv gunv gorngv ih zanc mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, mbuo buangh zuqc ziex nyungc, mv baac mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang wuov hingv, weic oc bun I^saa^laa^en Mienh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Weic zuqc hnangv nor, maaih dauh njoux Ziouv oix daaih njoux lungh ndiev mienh. I^saa^yaa gorngv Tin-Hungh paaiv njoux Ziouv daaih njoux zuiz-mienh, daaih zuoqc zuiz-mienh. Ninh gorngv mv daan ninh gorngv maaih mv dauh nor, maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Ninh gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh weic mbuo. Mv daaih gorngv weic mbuo cuotv seix aqv, maaih dauh Dorn ceix bun mbuo. Ninh gorngv mv dauh gu'nguaaz nor, Yesu Giduc, mbuo hiuv duqv nyei yiem Siang-Ngaengc Waac doz benx dauh baamh mienh oc, I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Naaiv bun mbuo, ninh gorngv ninh duqv hungh lingc gunv mbuo. Ih hnoi mbuo mangc muonc taux naaiv hnangv nor, mv dauh hungh duqv hungh lingc gunv mbuo hnangv haaix nor. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo, fai gorngv hungh jaa yiem ninh nyei mba'dauh. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc, mv baac Janx nyei waac eix leiz hnangv nor. Maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun mbuo, ninh duqv hungh lingc gunv mbuo. I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc. Mengh nyei gorngv taux Me^si^yaa oc. Me^si^yaa dongh Zaangc Diex paaiv daaih fai gorngv cuotv seix benx dauh dorn oc. Ninh duqv lingc gunv mbuo, fai gorngv hungh jaa yiem ninh mba'dauh. Eix leiz naaic ninh maaih lingc maaih qaqv, corc hungh jaa yiem ninh mba'dauh naaic, Janx nyei waac naaic, ninh Hebrew waac naaic, faan daaih benx oc, eix leiz naaic, maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz gunv. Hnangv nor nyei, mv dauh dorn naaiv ninh maaih lingc maaih hatc maaz gunv. Mbuo jangx jienv oc, I^saa^yaa douc waac naaic, ninh douc nyei ziangh hoc oc, yiem I^saa^yaa Sou naaic, ninh douc liuz 700 hnyangx jiex liuz. 700 hnyangx jiex liuz oc, mbuo buatc taux fin-mienh Gaa^maa^li^en gorngv mbuox Maa^li^yaa yiem Lugaa Sou 1 zaang 30 yiemc taux 35 gorngv, fin-mienh gorngv mbuox ninh, Maa^li^yaa aac, meih maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh ceix en bun meih. Meih oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Meih yaac oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Ninh oix hlo, ninh oix duqv zoux hlo. Mbuo muangx fin-mienh gorngv ninh oix duqv zoux hlo yaac duqv heuc benx yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh nzipc ninh nyei ong-taaix-ngaeqv, Ndaawitv, nyei weic. Ninh oix yietc liuz gunv Yaakopv nyei zeiv-fun. Ninh nyei hungh hoc yietc liuz maiv haih jiex. Douc waac mienh I^saa^yaa ninh gorngv jienv oc, maaih dauh dorn cuotv seix weic mbuo, ninh maaih hungh lingc gunv mbuo. Douc waac mienh oc, mbuo buatc hnangv nor gorngv liuz 700 hnyangx oc, Tin-Hungh paaiv fin-mienh mbuox Maa^li^yaa gorngv mengh nyei, Yesu Giduc oc, cuotv seix doz benx dauh baamh mienh, ninh duqv zoux hlo. Mv daan hnangv, ninh yiem hlang jiex wuov dauh, zoux Tin-Hungh naaic duqv nzipc duqv Ndaawitv Hungh nyei weic, yietc liuz nyei weic. Ndaangc Yesu oc, paaiv ninh nyei sai-gorx, mbuo jangx duqv nyei saah? Yesu doz benx dauh baamh mienh liuz, ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh oc, ninh paaiv ninh nyei sai-gorx mbuo mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Ninh hnangv nor gorngv yiem Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc gorngv, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Yie yaac jiu bun meih mbuo. Ziouc heuc mbuo mingh cuotv gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Mbuo buatc taux Baulo yaac gorngv mengh nyei, ninh gorngv weic zuqc Giduc oix zuqc gunv taux Tin-Hungh zorqv yietc zungv win-wangv bun ninh Giduc nyei zaux-ndiev. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 25 yiemc. Mbuo buatc Yesu duqv lingc, ninh gorngv duqv lingc oc, gunv nyungc-nyungc weic haaix nyungc oc? Ko^lo^si Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ko^lo^si Sou 1 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc oc. Ninh duqv lingc gunv nyungc-nyungc weic zuqc ninh zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ko^lo^si ninh hnangv nor gorngv, Ko^lo^si Sou 1 zaang 16 yiemc, 17 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc daaih, maiv gunv mangc duqv buatc fai mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh, yiem zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei. Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih, yaac zeix daaih weic ninh. Yesu yiem ndaangc maanc muotc, yietc zungv yaac bangc ninh maaih yietv maaih nyeic. Maaih leiz gorngv Yesu zoux Ziouv weic zuqc ninh zoux zeix nyungc-nyungc daaih Ziouv. Naaiv mbuo mangc taux nyei, weic ninh zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, ninh maaih lingc gunv nyungc-nyungc ninh zeix daaih nyei. Hnangv nor nyei eix leiz bun mbuo mangc taux hnangv nor. Yesu ninh mv daan oc, ninh mv daan gorngv ndaam hungh jaa nyei yiem ninh mbu'dauh oc. Janx nyei waac naaic faan hnangv nor, ndaam hungh jaa yiem ninh mbu'dauh. Mbuo mienh gorngv maaih lingc gunv mbuo oc, ninh ndaam mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Janx nyei waac naaiv gorngv ninh ndaam hungh jaa yiem ninh mbu'dauh fai ninh maaih lingc oc, mv baac ninh ndaam mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu mv daan oc maaih lingc gunv mbuo, maaih hungh lingc gunv mbuo, ninh maaih hungh lingc njoux mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Yesu mienh mbuo buatc nqaengc gorngv, Yesu mv daan gorngv maaih hungh lingc gunv hnangv, ninh maaih hungh lingc njoux. Yesu maaih hungh lingc yiem tin-dorngh njiec daaih tengx zuiz-mienh ndaam mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Da'yietv Bide Sou 2 zaang 24 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Ko^lo^si Sou 2 zaang 14 gorngv, ninh betv guangc dingc mbuo nyei zuiz nyei zaeqc daan, dongh fiev jienv caux mbuo doix-dekc nyei leiz-latc. Ninh zorqv mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Ninh zoux nyei gong orqc, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic weic mbuo. Weic haaix nyungc orqc? Mbuo nyei zaeqc daan ninh betv guangc mi'aqv. Ninh gorngv eix leiz fangx naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor orqc. Giduc longc ninh ganh nyei sin orqc, ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Yiem loz-ngaengc waac orqc, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv gomv zuiz. Yesu orqc, zoux ba'gi yungh dorn daic nzunc dorngx yietc liuz mietc mbuo nyei zuiz. Yesu orqc, maaih lingc orqc, maaih hungh lingc gunv mbuo weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh maaih hungh lingc njoux mbuo. Weic Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, ninh aengx nangh daaih. Ninh zoux nyei biux mengh orqc, ninh hingh jiex zuiz, hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex mienv. Ninh maaih lingc, duqv lingc gunv mbuo weic zuqc ninh njoux mbuo. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux njoux mbuo nyei mienh maaih lingc gunv mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc, zien sienx Yesu naaic hnangv nor, dongh mbuo sienx Yesu ziangh hoc, mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyiemc ninh zoux Ziouv, mbuo mbuoqc ninh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, Gong-Zoh naaic gorngv jienv, Bide ninh gorngv yiem Gong-Zoh Sou 2 zaang 23 taux 24 ninh gorngv, Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix jaa-ndaangc dingc ziangx bun Yesu zuqc zorqv jiu bun ninh meih mbuo. Meih mbuo yaac bun orqv mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax daix ninh. Mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih biaux ndutv haih daic nyei kouv naanc, weic zuqc haih daic nyei qaqv gunv maiv jienv ninh. Yiem Lomaa Sou 6 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo hiuv duqv Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, nqa'haav ninh yietc liuz maiv daic aqv. Ninh daic nyei qaqv maiv haih gunv duqv ninh. Giduc daic weic bun zuiz-mienh haih gunv ninh, daic nzunc dorngx yietc liuz. Ih zanc ninh ziangh jienv se weic Tin-Hungh ziangh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 24 yiemc gorngv, nqa'haav setv mueiz nyei ziangh hoc ziouc taux aqv. Taux wuov zanc Giduc oix hingh nzengc yietc zungv gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei, ziouc zorqv ninh nyei guoqv jiu bun ninh nyei tin-dorngh Diex. Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 8 yiemc gorngv, haaix dauh baamz zuiz se baamz mienv nyei hungh, haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh yiem gorn daaih baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daic se weic mietc nzengc mienv nyei hungh nyei gong. Yesu orqc, ninh maaih lingc gunv mbuo weic zuqc ninh njoux mbuo. Ninh daic liuz aengx nangh daaih. Naaiv mbuo buatc taux orqc, ninh hingh jiex, ninh hingh jiex orqc zuiz, hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex mienv. Ninh se maaih lingc gunv mbuo. Baulo ninh gorngv orqc, meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc nyungc-nyungc maaih nzoih. Giduc yaac gunv yietc zungv yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv wuov deix. Ko^lo^si Sou 2 zaang 10 yiemc. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax div mbuo nyei zuiz. Ninh nyei nziaamv liouc cuotv nzaaux nzengc sienx ninh nyei mienh, bun sienx kaux ninh nyei mienh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Sienx Yesu maaih eix leiz gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, fai gorngv mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, mbuo zipv Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Yiem loz-ngaengc waac nyei mienh, ninh mbuo mangc taux ninh mbuo sienx Tin-Hungh laengz nyei waac gorngv Yesu oix daaih njoux ninh mbuo, ninh mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, ninh mbuo duqv njoux. Ih zanc orqc, mbuo yiem siang-ngaengc waac ziangh hoc, yiem naaiv jiu-baang ziangh hoc, mbuo mangc nzuonx daaih Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong yiem nzaangc jaax, mbuo duqv njoux. Naaiv naaic mbuo buatc nqaengc nyei orqc, Yesu maaih lingc, maaih qaqv, maaih hatc maaz gunv yiem lungh, yiem ndau, yiem maanc gouv maanc doic. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 146 zaang 10 yiemc gorngv, Ziouv yietc liuz zoux hungh. O Si^on aah! Meih nyei Tin-Hungh, meih nyei Tin-Hungh duqv gunv taux maanc gouv maanc doic oix zuqc ceng Ziouv. Mbuo buatc norm-norm dorngx yiem yiemc Ging-Sou mbuo oc, mbuo nyei Ziouv gunv taux maanc gouv maanc doic. Yesu ninh maaih lingc maaih qaqv gunv nyungc-nyungc. Ih zanc mbuo buatc oc, lungh ndiev faanv fei lunc. Mbuo mienh gorngv taux Yesu gunv nyungc-nyungc nor, ih zanc mbuo mangc taux lungh ndiev buatc maaih faanv fei lunc, maaih ziex nyungc. Maaih mienh naaic oc, se gorngv Tin-Hungh maaih qaqv, Tin-Hungh maaih hatc maaz, Tin-Hungh gunv nyungc-nyungc, zoux haaix nyungc mv buatc Tin-Hungh gunv jienv, fai gorngv buatc ziex nyungc waaic sic cuotv daaih. Zien nor, zien sic nor, Tin-Hungh gunv jienv nyei mbuo mv hiuv duqv hnangv. Se gorngv Tin-Hungh mv gunv jienv nor, mbuo nyei lungh guinh naaiv oc, mbuo nyei lungh naaic guinh jienv mingh, guinh piatv mv dienv. Janx nyei waac gorngv guinh piatv yietc kuv sim nyei dorngx hnangv. Mienh ndaix ndortv nzengc oc. Mbuo mv haih yiem naaiv lungh ndiev, naaiv gravity naaic oc, mbuo buatc taux nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux naaic mbuo mv hiuv duqv muonc hnangv. Zorngv mbuo zaah taux naaiv deix jauv nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gunv jienv nyei, mv gunv gorngv mbuo buatc maaih ziex nyungc sic waaic sic cuotv daaih. Weic hnangv nor, hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv waaic nyei, mv baac Tin-Hungh gunv jienv mv bun waaic jiex ndaangc. Zuov taux ninh daaih dorh sienx Yesu mienh nzuonx liuz, baamh gen buangh nyei domh kouv naanc liuz, Yesu aengx gunv baamh gen 1000 hnyangx liuz. 1000 hnyangx jiex liuz oc, ninh bungx mienv cuotv daaih. 1000 hnyangx ziouc naaic wuonx jienv mienv oc, bungx mienv cuotv daaih, mienv doix-dekc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mietc liuz mienv oc, liuz ninh se daaih zeix siang-lungh siang-ndau. Liuz ninh se gunv oc, taux maanc gouv maanc doic. Naaiv mbuo buatc taux zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou nyei mienh oc, yie zorqv yietc buonv Ging-Sou daaih nzutv zunv gorngv i ziex joux hnangv. Mbuo doqc Laauc Yaangh Sou naaic mbuo buatc nqaengc nyei hnangv nor. Mv daaih gorngv ninh hnangv nor liuz, ninh liepc siang-lungh siang-ndau liuz, ninh yietc liuz gunv. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Nzunc baav ih zanc mbuo mangc nyei ziangh hoc naaic nangv nyei oc, mv baac mbuo mv buatc taux hoz nqaang nyei ziangh hoc, yietc liuz seix ziangh hoc. Mv daan hnangv oc, mbuo mangc taux Baulo ninh gorngv jienv mengh gorqv Yesu Giduc, Tin-Hungh Singx Dorn, yietc liuz ziangh jienv Tin-Hungh, buangv nzengc Tin-Hungh doz benx dauh baamh mienh. Doz mienh oc, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc doz hnangv yie gorngv, buangv nzengc doz cingx daaih njoux zuiz-mienh, buangv nzengc baamh mienh cingx daaih haih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh. Za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh zoux gauh hlo jiex, yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Mbuo buatc mbuo baaux nzung hnangv nor, Yesu Giduc daic liuz yiem ziepc nzaangc jaax, ninh oc zoux gauh hlo jiex, ninh nyei mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox. Hnangv naaic weic taaih Tin-Hungh nyei mbuox yiem tin-dorngh, yiem yaangh gen caux yiem yiemh gen nyei yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix. Dauh dauh oix nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Maaih deix mienh ninh mbuo mv zieqv duqv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Mv baac maaih hnoi ninh mbuo zieqv duqv gorngv Yesu se zoux zeix mbuo daaih dauh Ziouv, zeix nyungc-nyungc daaih dauh Ziouv. Yesu ninh ganh daux gaux ninh hnangv nor gorngv, Yesu daux gaux yiem Yo^han Sou 17 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, Aa Die, tov Die bun yie ih zanc yiem Die nyei nza'hmien aengx taaih yie zoux hlo, hnangv zinh ndaangc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, Die taaih yie zoux hlo nor. Mv yiemc Ging-Sou porv taux jangx wuov, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Zinh ndaangc ninh dongh cor oc, ninh caux Zaangc Diex yiem, mv baac liuz ninh njiec daaih benx dauh baamh mienh. Liuz ninh aav lamh ninh zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh aengx nzuonx Zaangc Diex wuov. Ninh nyei njang-laangc aengx nzuonx hnangv loz nor. Mbuo buatc taux ninh gorngv Yesu mv daan duqv zipv ninh nyei njang-laangc, ninh nyei mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox, biux mengh gorngv ninh maaih lingc gunv. Maaih dauh dorn cuotv seix weic mbuo, maaih dauh gu'nguaaz cuotv seix weic mbuo, ninh maaih lingc gunv mbuo oc, maaih lingc gunv yie mbuo naaiv hnangv nor. Yesu Giduc mv daan duqv zipv ninh nyei njang-laangc, ninh nyei mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox, biux mengh oc, ninh maaih lingc gunv, ninh maaih hatc maaz gunv nyungc-nyungc. Yesu duqv lingc gunv weic ninh zoux nyei gong doz benx dauh baamh mienh daaih njoux. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex taaih ninh zoux gauh hlo jiex. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Bun mbuo mangc taux mengh nyei. Hnangv nor da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, oix bun mbuo mangc taux Yesu hnangv nor gunv mbuo. Mbuo mangc taux Tin-Hungh oc, Yesu Giduc maaih lingc gunv. Mv baac ih zanc yie oix mangc gauh muonc deix, Yesu hnangv haaix nor gunv mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux, liuz taux haaix zanc Yesu cingx daaih gunv nzengc lungh ndiev. Ging-Sou ninh gorngv ninh duqv lingc gunv yie mbuo, biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv. Yesu yiem nqa'haav hingv nyei ziangh hoc, yiem Laauc Yaangh Sou, zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc, 1000 hnyangx Yesu gunv jienv baamh gen hnangv douc waac mienh yiem Ndaa^ni^en Sou da'nyeic zaang 44 yiemc gorngv nor, wuov deix hungh diex gunv nyei ziangh hoc, lungh zaangc nyei Tin-Hungh oix ganh liepc norm guoqv, se yietc liuz maiv haih mietc nyei guoqv, yietc liuz yaac maiv zuqc ndortv benx ganh fingx mienh nyei. Naaiv norm guoqv oix mborqv wuov norm deix, oix mborqv wuov deix yietc zungv guoqv huv muonc nzengc, bun zutc nzengc. Mv baac naaiv norm guoqv oix yietc liuz yiem. Saa^kaa^li^yaa Sou 14 zaang da'juov yiemc gorngv, Ziouv ziouc duqv zoux gormx lungh ndiev, Ziouv ziouc duqv zoux gormx lungh ndiev nyei hungh. Wuov norm hnoi kungx maaih ninh zoux nduqc dauh Ziouv, yaac kungx maaih ninh ganh nyei mengh hnangv. Naaiv mv gaengh taux norm coc oc, mbuo buatc taux doqc taux Laauc Yaangh Sou 20 zaang mbuo buatc nor oc. Ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv naaic mengh nyei dongh Yesu gunv nyei ziangh hoc yiem hoz nqaang naaic. Zuov taux Yesu gunv nzengc lungh ndiev nyei ziangh hoc, ih zanc mv gaengh taux oc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh, mbuo buatc ih zanc Tin-Hungh nyei guoqv, Yesu hnangv nor gorngv oc, hnangv nor Yesu ninh ganh gorngv oc, Yie gunv nyei guoqv maiv guei baamh gen. Se gorngv yie nyei guoqv guei baamh gen, yie nyei mienh zungv oix mborqv jaax, maiv bun zuqc jiu bun Yiutai Mienh. Mv baac yie gunv nyei guoqv maiv zeiz yiem naaiv. Yesu gorngv ndaangc ninh gunv duqv 1000 hnyangx, ndaangc siang-lungh siang-ndau, ih zanc norm coc nor ninh gunv nyei naaic mv zeiz yiem naaiv. Mv baac mbuo buatc zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh, yiem Lugaa Sou 17 zaang da'ziepc yiemc mingh taux 20 yiemc hnangv naaiv gorngv, maaih deix Faa^li^si Mienh naaic gaax Yesu, Tin-Hungh taux haaix zanc cingx daaih zoux Ziouv gunv mienh? Yesu dau, Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh maiv zeiz m'zing mangc duqv buatc. Maiv maaih haaix dauh haih gorngv, Mangc maah! Yiem naaiv fai Mangc maah! Yiem wuov, weic zuqc Tin-Hungh ih zanc yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux Ziouv. Sortv mbuo bieqc hnyouv yiemc Ging-Sou nor, wuov deix mienh naaic gaax, O, meih daaih zoux Ziouv gunv lungh ndiev mienh, hnangv nor meih nyei guoqv yiem haaix? Hnangv nor buatc lungh ndiev mv buatc meih gunv. Yesu ninh ganh gorngv jienv mengh nyei oc. Tin-Hungh oc, ninh zoux Ziouv gunv mienh naaic, mv zeiz mbuo mangc duqv buatc nyei. Weic zuqc hnyouv ih zanc Yesu gunv dongh sienx Yesu nyei mienh, muangx ninh nyei waac nyei mienh nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor, ninh gunv mbuo nyei maengc, mv zeiz dorngx dauh, mv zeiz deic-bung, mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, yaac longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Baulo gorngv yiem Lomaa Sou da'ziepc zaang naaic mengh gorx bun mbuo, ih zanc Yesu gunv dongh sienx ninh nyei mienh, dongh muangx ninh nyei waac nyei mienh. Maaih hnoi mouz laanh mienh oix zieqv duqv ninh se zoux Ziouv, mv gunv ninh mbuo mv sienx ninh. Zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mbuo buatc nyei oc, taux dongh dingc zuiz, dongh nqa'haav laai nziex oix zuqc dingc zuiz, dongh mienv oix zuqc dingc zuiz nqa'haav laai jiex nzunc. Mv sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv ninh mbuo daic haaix ndau baac ninh mbuo zuqc buangh Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc dingc zuiz nqa'haav laai jiex nzunc. Domh weic baeqc nyei dingc zuiz naaic, ninh mbuo zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh nyei. M'daaih zorqv mbuo doqc siang-ngaengc waac nor, mienv zungv zieqv duqv Yesu nyei. Nzunc-nzunc oc, mienv buangh zuqc Yesu naaic, mienv hiuv duqv gorngv, Mv gaengh taux ziangh hoc niaa, meih daaih. Mienv gorngv, Yesu yie mbuo hiuv nyei, Baulo yie mbuo hiuv nyei. Mbuo haaix dauh? Mbuo buatc taux mienv ninh hiuv duqv nyei. Yesu hnangv nor gunv oc, sienx Yesu mienh. Ih zanc mbuo duqv Yesu zoux Ziouv gunv mbuo, Yesu maaih lingc gunv mbuo. Hnangv Baulo mbuox E^fe^so Zingh jiu-baang nor, mv norm jiu-baang naaiv mbuo buatc hnangv nor gorngv, ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, Daaux nzuonx mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuh jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc, dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc, bun sin daaux duqv horpc, yietc hmz caux yietc hmz bangc yietc nyatv caux yietc nyatv daaux orqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Ninh gorngv sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc nyei, ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh, sin yaac manc-manc hlo, ceix ganh jiex. E^fe^so Sou da'feix zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, zoux mbuo nyei bieiv, zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor. Ninh nor mbuo zoux m'nqorngv nor, mbuo nyei sin nor, beiv taux mbuo nyei sin, mbuo nyei sin ei jienv mbuo nyei m'nqorngv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh ih zanc orqc, Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo ei jienv Yesu. Weic naaiv orqc, zien-zien sienx Yesu nyei mienh, zien-zien sienx Yesu mienh haih gorngv Yesu zoux ninh mbuo bieiv. Zien sienx Yesu mienh nor, Yesu zoux ninh mbuo bieiv, Yesu zoux ninh mbuo Ziouv, Yesu zoux ninh mbuo jiu-baang nyei m'nqorngv, Yesu zoux ninh mbuo jiu-baang nyei bieiv, Yesu zoux ninh mbuo jiu-baang nyei Ziouv. Weic zuqc jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv zorqv zien sienx Yesu mienh, ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh oc, ninh mbuo mv haih heuc haaix dauh mienh zoux ninh mbuo jiu-baang nyei bieiv, zoux jiu-baang nyei ziouv, fai gorngv zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Yietc zungv naaic zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou mienh hnangv nor, mbuo mangc naaiv mbuo hiuv duqv oc. Haaix dauh maaih lingc maaih qaqv gunv mbuo oc, kungx Yesu Giduc nduqc dauh oc, zoux mbuo nyei m'nqorngv, zoux mbuo nyei bieiv, zoux mbuo nyei ziouv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh benx jiu-baang mienh, Yesu Giduc zoux mbuo nyei jiu-baang nyei bieiv. Yesu Giduc zoux mbuo nyei jiu-baang nyei ziouv. Yesu Giduc oc, zoux mbuo nyei jiu-baang nyei m'nqorngv. Yesu Giduc oc, ninh maaih lingc gunv mbuo nyei jiu-baang. Yesu zoux m'nqorngv gunv zoux sin nyei mienh ih zanc. Ih zanc oc, hnangv nor, zoux sin nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor horpc ninh, hnangv nor ziangh zoux horpc ninh. Ging-Sou ninh gorngv, sin naaic oc, yietc nyungc daux maaih yietc nyungc daux, yietc hnamv maaih yietc hnamv daux, weic zuqc hnyouv sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong. Maaih leiz gorngv yiem mbuo jiu-baang nor, mbuo mouz laanh mienh maaih mbuo ganh nyei gong zoux yiem mbuo jiu-baang. Weic naaiv ih hnoi oc, mbuo nyei jiu-baang maaih deix mbuo daaih taux naaiv mbuo doqc Ging-Sou nyei waac. Liemh mbuo doqc naaic oc, orn duqv ga'hlen haiz nyei mienh, orn duqv yie mbuo dorh nzung nyei mienh, bun qangx gorngv mbuo mangc jienv gu'nguaaic. Oc, liemh bun qangx mbuo hoqc doqc, bun qangx mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac nqaengc nyei cuotv daaih mbui nyei. Naaic orn mienh nyei hnyouv. Naaiv yietc nyungc longx gorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic yietc nyungc naaic, Ging-Sou heuc mbuo zoux naaic doqc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo, Yesu ih hnoi hnangv haaix nor duqv lingc gunv mbuo, mbuo naaic taux naaic. Ih hnoi Yesu zoux Ziouv, ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Naaiv naaic naaic hnangv nor nyei. Ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Naaiv naaic taux hnangv nor oc. Se gorngv mbuo haiz gorngv Yesu zoux Ziouv, maaih ninh gengh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei bieiv, zoux mbuo nyei m'nqorngv nyei fai? Maaih Yesu zoux Ziouv, maaih eix leiz gorngv mbuo guei nzengc Giduc. Maaih eix leiz gorngv mbuo mbuoqc Giduc gunv mbuo nyei maengc. Maaih eix leiz gorngv mbuo bun ninh gunv mbuo nyei hnyouv. Hnyouv naaic se ndo jiex dongh mbuo hnamv nyei dorngx oc. Gunv mbuo nyei sin, gunv mbuo nyei lingh wuonh naaiv hnangv nor. Bungx hnyouv Tin-Hungh gunv nzengc mbuo nyungc-nyungc. Zien nor, hnangv yie gorngv dongh mbuo sienx Yesu norm coc mbuo nyiemc zuiz nor, mbuo mienh waac gorngv mienh dorh mbuo nyiemc zuiz, mbuo zipv Yesu zoux Ziouv nor, dongh norm coc mbuo gengh nyiemc Yesu zoux Ziouv mi'aqv. Mv baac mbuo zuqc ginv bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc yiem hnoi mingh wuov douc. Sienx Yesu mienh hnangv nor oc. Dongh mbuo sienx Yesu norm coc naaic mbuo nyiemc mi'aqv. Mv baac liuz sienx liuz Yesu mingh wuov douc naaic mbuo ginv mbuoqc biux mengh gorngv dongh mbuo nyiemc naaic zien nyei eix leiz naaic hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, naaiv se sienx Yesu nyei eix leiz naaic hnangv nor. Sienx Yesu eix leiz naaic hnangv nor, meih sienx Yesu nyei fai oc? Sienx nyei. Sienx Yesu zoux meih Ziouv? Sienx nyei oc. Hnangv nor nor, Yesu zoux meih Ziouv maaih haaix nyungc hnangv nor mbiuv yiem meih maengc? Naaiv naaic mbuo buatc dongh ei Ging-Sou sienx wuov dauh Yesu oc. I^saa^yaa ninh gorngv, maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun mbuo, ninh duqv hungh lingc gunv mbuo. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, ih hnoi Yesu zoux Ziouv gunv yie nyei maengc nyei fai? Yesu zoux bieiv, Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux m'nqorngv yiem yie gorqv-zeic maengc, yiem mbuo nyei jiu-baang nyei fai oc? Maaih deix mienh ninh mbuo corc mv gaengh hiuv duqv, ninh gorngv, O, mv dauh corc zoux ninh mbuo bieiv, mv dauh zoux ninh mbuo ziouv, jiu-baang ziouv nor. Yie gorngv, O, naaic nor mbuo mv zeiz maaih Yesu zoux Ziouv gunv nyei jiu-baang. Maaih Yesu zoux Ziouv gunv nyei jiu-baang naaic ninh mbuo zieqv duqv gorngv yietc zungv benx Tin-Hungh nyei nouh. Kungx nduqc dauh Yesu Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv, zoux mbuo nyei bieiv, zoux mbuo nyei Ziouv, weic zuqc mbuo benx sin oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv mv fungc aqv. Mbuo sienx Yesu mienh naaic benx sin, Yesu Giduc naaic benx m'nqorngv, benx bieiv, benx Ziouv. Jangx jienv naaic oc. Hnangv nor ih hnoi mbuo hoqc nyei haaix nyungc oc, nzutv zunv hnangv nor gorngv, Janx nyei waac gorngv oc, ninh zuqc ndaam hungh jaa yiem ninh mba'dauh. Maaih leiz gorngv Yesu ninh mv daan gorngv ndaam mbuo nyei zuiz hnangv oc, ninh maaih lingc maaih hatc maaz daaih njoux mbuo. Ninh ndaam mbuo nyei zuiz naaic mv zeiz heng oc. Yiem ziepc nzaangc jaax kungx doz benx dauh baamh mienh haih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Baamh mienh haih daic weic meih mv baac ninh mbuo mv haih njoux meih, weic zuqc ninh mbuo mv zeiz doz. Kungx buangv nzengc doz haih njoux zuiz-mienh. Kungx buangv nzengc baamh mienh haih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Yesu ndaam mbuo nyei zuiz. Naaiv mv zeiz heng oc. Maaih deix mienh gorngv sienx Yesu naaic hungh hec gorx. Mv hungh hec oc. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax ndaam mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex zuqc huin ninh hmien weic zuqc oc, Zaangc Diex caux ninh Dorn zanc-zanc jiu tong mv baac ninh ndaam mbuo nyei zuiz. Yesu weic doh mienh, ninh benx doh mienh, benx dauh baamh mienh, zuqc daaih daic weic ninh zeix daaih nyei baamh mienh. Mbuo buatc Yesu weic doz benx baamh mienh, Zaangc Diex ceix ninh bun mbuo. Yesu tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz, mietc mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih tutv njiec yiem ziepc nzaangc jaax ga'ndiev. Weic Yesu zoux nyei gong oc, mbuo hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, mbuo maaih qiex caux maaih qangx haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh weic zuqc Tin-Hungh en ndaauv bun mbuo naaic, mbuo jaa zieqv duqv, mbuo jaa gan longx Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh za'gengh maaih orn-lorqc yiem Yesu, weic Yesu zoux nyei gong, weic Yesu zoux Ziouv gunv mbuo. Se gorngv ih hnoi oc, se gorngv ih hnoi mbuo kauv mbuo ganh nyei hnyouv, kauv mbuo ganh nyei maengc, zaah mbuo ganh nyei hnyouv oc, zaah mbuo nyei maengc, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, maaih haaix norm dorngx, maaih haaix nyungc yiem yie nyei maengc, yiem haaix kang yie nyei maengc, dongh yie mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv, yie mv bun Yesu zoux bieiv, mv bun Yesu zoux Ziouv, mv bun Yesu zoux m'nqorngv gunv. Ih hnoi mbuo haih ginv, ih hnoi mbuo haih nyiemc mbuoqc, ih hnoi mbuo haih zipv, ih hnoi mbuo haih zieqv duqv gorngv, ih hnoi mbuo haih fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, bun Ziouv gunv mbuo, bun Ziouv goux mbuo, bun Ziouv goiv yienc mbuo, mbuoqc ninh zoux mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo naaic gaax, naaiv naaic Yesu zoux mbuo nyei Ziouv fai? Se gorngv maaih Yesu zoux Ziouv naaic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, ga'sie gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih benx longx nyei. Yiem maanc sic oc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei oc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv naaic, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo ziangh mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei. Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyungc-nyungc sic cuotv daaih naaic, Tin-Hungh zoux nyei yiem mbuo nyei maengc nor, weic zuqc ninh hnamv mbuo, oix bun mbuo zuangv ninh Dorn Yesu Giduc. Ninh longc ziex nyungc fioux mbuo, ziex nyungc mborqv njaaux mbuo, ziex nyungc dorh mbuo, weic bun mbuo gauh haih zuangv Yesu Giduc, weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, weic mbuo bun duqv longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei Ziouv naaic ndongc naaiv longx. Jangx jienv oc, mbuo nyei Tin-Hungh ninh maaih lingc gunv mbuo. Yesu zoux Ziouv, mbuo buatc taux zoux haaix nyungc ninh zoux Ziouv, ninh zeix nyungc daaih Ziouv. Zoux haaix nyungc ninh zoux Ziouv, ninh njoux mbuo dauh Ziouv. Naaiv mbuo buatc nqaengc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, zorngv mbuo gengh zien hiuv duqv Ging-Sou, hiuv duqv zeix mbuo daaih Tin-Hungh hungh hec bun mbuo mbuoqc ninh, muangx ninh nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Yie mbuo haaix zanc naaic gorngv Ziouv, daux gaux gorngv Ziouv, heuc meih zoux Ziouv. Mv baac yie mbuo ganh mouz laanh mienh zuqc kauv yie mbuo ganh gorqv-zeqc maengc. Mangc gaax yiem yie mbuo nyei gorqv-zeqc maengc, yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh mbuoqc meih zoux m'nqorngv gunv yie mbuo, zoux sin, bun meih zoux Ziouv gunv yie mbuo, bun meih zoux bieiv gunv yie mbuo nyei hmuangv doic, gunv yie mbuo nyei jiu-baang. Yie mbuo gengh bungx hnyouv meih hnangv nor nyei fai? Fai yie mbuo heuc meih zoux Ziouv hnangv, mv baac yie mbuo ganh zungv ginv, yie mbuo ganh zungv zoux Ziouv gunv yie mbuo ganh nyei maengc, mv zeiz bun Yesu Giduc zoux Ziouv gunv nzengc nyungc-nyungc yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yiem Meiv-Guoqv deic-bung, yietc hnyangx yie mbuo zorqv nzunc ziangh hoc daaih laengz zingh meih. Yie mbuo gengh laengz zingh meih weic zuqc meih gengh longx haic bun yie mbuo. Meih gengh ziepc zuoqv nyei Ziouv. Meih hnamv bun taux yie mbuo naaic maiv haih jomc. Dongh yie mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc meih zungv hnamv yie mbuo, siev meih maengc weic yie mbuo. Dongh yie mbuo yiem lomc zaangc nyei ziangh hoc yie mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, zaangc mienv, zaangc zeix daaih nyei nyungc-nyungc, Ziouv zungv cau fiem taux yie mbuo, bun kuv fienx taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih zipv kuv fienx, haih zipv Yesu Giduc zoux Ziouv. Yiem naaic daaih bun yie mbuo maaih qangx haih nyunc mbuoqc meih, haih ginv mbuoqc meih zoux Ziouv gunv yie mbuo ganh nyei maengc, gunv yie mbuo hmuangv doic nyei maengc, gunv yie mbuo jiu-baang nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Meih nyei en gengh longx haic bun yie mbuo yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv lungh ndiev horpc zuqc laengz zingh nyei mienh, Zaangc Diex, se benx sienx Ziouv nyei mienh. Meih nyei en gengh nzie jienv ninh mbuo, longx haic bun taux ninh mbuo. Yiem naaiv lungh ndiev sienx Ziouv nyei mienh horpc zuqc laengz zingh jiex Tin-Hungh, Ziouv nyei mienh, se yiem Meiv-Guoqv nyei Tin-Hungh mienh. Zaangc Diex, yiem Meiv-Guoqv Tin-Hungh mienh horpc zuqc laengz zingh jiex Tin-Hungh, se benx yie mbuo Iu-Mienh. Meih yiem wuov lomc zaangc baeng yie mbuo cuotv daaih, zuangx yie mbuo njiec ndau-touv longx nyei deic-bung, bun yie mbuo gengh maaih nyungc-nyungc, bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic, maaih nyungc-nyungc buangv, maaih gaeng-zuangx, maaih laangh ziqc, maaih ziex nyungc. Deix baav yie mbuo zuangx duqv, deix baav yiem ndau poux buangv nzengc. Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv haih zoux gong daaih, haih mingh maaiz, haih daaih longc ziex nyungc, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix zoux nyei nyungc-nyungc zoux daaih weic taaih Ziouv, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic biux mengh taux Ziouv nyei en-zingh yiem yie mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv ceix nyei fuqv bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Meih nyei fuqv bun taux yie mbuo naaic nqaengc gormx mengh gormx, maiv maaih yietc laanh mienh naaiv zuqc cai. Ih hnoi ninh mbuo haih nzuonx daaih naaiv naaic mv zeiz za'bouc. Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih yiem jienv naaiv bun ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih ginv mbuoqc Ziouv, zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Mv baac Zaangc Diex, ninh mbuo haih nzuonx taux naaiv naaic, biux mengh gorngv ninh mbuo corc wangc siangx haih daaih taux naaiv, weic zuqc maaih mienh camv nyei ninh mbuo maaih baengc, maaih sin mv wangc siangx daaih, ninh mbuo mv haih duqv daaih taux naaiv. Se gorngv ninh mbuo haih taux naaiv zoqc zoqc, ninh mbuo corc wangc siangx deix nyei. Mv gunv gorngv mv wangc siangx nzengc, mouz laanh mienh maaih ceix baqv ninh mbuo nyei maengc nyei. Zoqc deix camv deix, mouz laanh mienh maaih ceix baqv, mv baac ninh mbuo haih daaih taux naaiv naaic weic zuqc Ziouv nyei en nzie jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo taux naaiv daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en zingh weic naaiv. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo yaac sienx dingc Ziouv meih goux jienv yie mbuo taux yietc liuz. Zaangc Diex, zuov taux meih heuc yie mbuo nzuonx nyei hnoi, Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo buangh nyei haaix nyungc, meih goux jienv yie mbuo, nzie jienv yie mbuo nyei. Tov Ziouv goux jienv Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, bun yie mbuo yietc hnoi gauh hiuv duqv Ziouv camv faaux, yietc hnoi yaac gauh hnamv Ziouv camv faaux, yietc hnoi yaac gauh haih ei Ziouv camv faaux yiem yie mbuo maengc. Weic naaic, Zaangc Diex, bun yie mbuo zanc-zanc yiem maanc sic laengz zingh meih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei gorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei maengc nernh jiex nyei maengc. Yesu nyei mbuox hnamv jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv ndortv jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baeng. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu youh ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh singx dorngx. Yesu zoux